waac bun mbuo nduov dorh daaih yiem mbuo, longc bun mbuo haih hlo, haih hlo yiem lingh wuonh. Gorngv mbuo ndorm muonz mbuo ganh hnangv oc, mbuo ganh kaux hnangv nor, mbuo mv maaih zunh doz nyei waac orn mbuo hnyouv nor, mbuo nyei lingh wuonh naaic mv haih hlo nor. Ging-Sou ninh hnangv gorngv, mbuo nyei lingh wuonh haih hlo se mbuo zuqc muangx Ging-Sou, muangx doz, bun mbuo haih zuqc yiem lingh wuonh hlo jauv, yiem Ging-Sou nyei waac. Se benx zuqc dorh daaih zunh longc yiem wuov horpc zuqc gorngv nyei waac, horpc zuqc zunh nyei waac, mv zeiz pa'li pa'laaix, mv zeiz dorh wuov mengh dauh nyei jauv daaih zunh, mv zeiz dorh wuov ga'nyiec nyei jauv, baamh gen nyei jauv daaih zunh. Mv baac oix zuqc zunh wuov dauh oix zuqc mbenc yiem wuov Ging-Sou cuotv nyei waac daaih zunh, daaih benx gorngv zunh doz, daaih benx gorngv haih mbuo nyei lingh wuonh haih hlo tengx duqv jiu-baang mienh muoz nyei lingh wuonh hlo nor, nor gorngv. Mv zeiz nor, gorngv mbuo zunh yiem mbuo baamh gen nyei jauv, zunh yiem baamh gen nyei eix leiz daaih longc, fai longc mbuo mengh dauh zunh yiem naaiv nor, jiu-baang mienh nor haiz diemv duqv, haiz nduov qiex congx zuqc, waaic qiex congx zuqc nor haih butv qiex nor, lingh wuonh hlo faix, lingh wuonh faix jaic jienv njiec, faix jienv njiec oc. Hnangv nor se gorngv lingh wuonh maiv haih hlo. Hnangv naaic, lingh wuonh oix junc, oix haih hlo se yiem mbuo nduov mbenc Ging-Sou nyei mienh oc, dorh jiu-baang nyei mienh, bun mbuo maaih lamh kaux. Yietc nyungc se eix leiz mbuo daaih zoux leiz-baaix se mbuo oix hiuv duqv nduov, mbuo oix duqv ceng Tin-Hungh oc, bun mbuo juangc ceng Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz kungx mangc wuov fin-saeng hnangv. Mv baac meih mbuo maaih buonc benx meih mbuo ganh nyei buonc ceng Tin-Hungh oc, yiem norm hnoi, yiem zanc norm ziangh hoc. Mbuo longc yietc norm bienx ziangh hoc, mbuo zoux leiz-baaix nor gorngv se maaih leiz gunv mbuo. Mv norm ziangh hoc naaiv maaih leiz gunv mbuo, maaih leiz mbuo oix gorngv nyungc mbuo oix zuqc nduov, yietc dauh gorngv liuz yietc dauh gorngv oc. Baulo njaaux yiem wuov Ko^lin^to Sou wuov, ninh gorngv oix zuqc yietc dauh gorngv liuz yietc dauh gorngv, zuqc mbenc jienv maaih yietv maaih nyeic nyei nor. Hnangv nor liuz mbuo zoux leiz-baaix, mbuo benx yaac zoux leiz-baaix. Leiz-baaix nor, mv baac mv zeiz gorngv haaix nyungc leiz gunv mbuo, mv baac nduov Tin-Hungh nyei leiz gunv mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei oc. Hnangv nor mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou oc, yiem ih hnoi. Se gorngv taux daauh norm maiv dingh mienh nor se jiu-baang leiz-baaix hnoi njiec aanx, wuov 12 hlaax saeng-7 oc, 2025, 12 hlaax daaih mienh muoz, wuov mbuo nyei ganh nyei kungx oix saauv jienv hlaax oc, hlaax hnoi mingh hnyangx yaac haiz maiv lauh deix dorngx aqv. Bun mbuo bieqc naaiv 2000, haiz maiv lauh deix bieqc 2025 aqv, 26 aqv, 25 dorngx aqv, 2025 dorngx. Mbuo jangx jienv norm hnyangx mbuo oix fu-sux Tin-Hungh oix weic haaix nyungc? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ceng Tin-Hungh weic haaix nyungc oc? Hnangv naaic, mbuo benx norm hnyangx, yiem 2025 norm hnyangx. Zunh doz nyei hoc dauh gorngv taux zoux hnyouv zaqc bun Tin-Hungh oc. The sermon title, Honest to God. Honest to God. Zoux hnyouv zaqc bun Tin-Hungh. Mbuo oix longc norm hoc dauh ih hnoi mbuo oix doqc Ging-Sou yiem naaiv E^fe^so da'feix zaang 17 taux 32 yiemc. 17 yiemc taux 32 yiemc wuov. Daaih mbuo mangc taux gorngv zoux hnyouv zaqc hnangv nor, zoux hnyouv zaqc. Sienx Giduc duqv daaih nyei siang-maengc oc, norm kang Ging-Sou gorngv taux, yiem naaiv da'feix zaang naaiv ninh gorngv taux sienx Giduc duqv daaih siang-maengc. Mbuo nyei siang-maengc yiem mbuo sienx Yesu daaih wuov duqv daaih nyei siang-maengc. Yie buatc mouz dauh duqv siang-maengc yiem Yesu, sienx Yesu daaih, njien-youh nyei, buatc mbuo a'hneiv nyei oc, buatc mbuo hmien njang nyei, mv maaih kuonx naah, mv maaih haaix nyungc kuonx mbuo. Maaih kuonx mbuo nyei se yie buatc dongh wuov mbuo m'daaih maiv gaengh duqv zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, mbuo m'daaih zuqc kouv naanc morh linc mbuo daaih. M'douc naaic ih zanc mbuo biaux cuotv Saadaan nyei buoz-ndiev daaih, mbuo bieqc Tin-Hungh nyei guoqv mi'aqv. Naaiv mbuo daaih sienx Yesu liuz aqv, mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix, buatc mbuo duqv njang-laangc oc, buatc mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc aqv, mv zuqc Saadaan hoic. Naaiv se dongh naaiv nyungc meih mbuo duqv njang-laangc, duqv siang-maengc. Sienx Giduc duqv siang-maengc. Hnangv nor duqv siang-maengc, mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo oc, yiem 17 yiemc mingh. Baulo, fin-saeng fiev Ging-Sou yiem camv-buotv Ging-Sou oc, Lomaa Ging-Sou oc, liuz da'yietv da'nyeic Ko^lin^to, E^fe^so, liuz haaix nyungc maaih 18 buonv Ging-Sou, Baulo fin-saeng fiev daaih. Naaiv buonv yaac Baulo fin-saeng fiev daaih yaac maiv ndaauv oc, E^fe^so Sou maaih taux 6 zaang Ging-Sou hnangv. Hnangv naaic yiem naaiv norm dorngx ninh gorngv taux, weic naaiv yie dengv Ziouv nyei mbuox, Ziouv Yesu nyei mbuox, kuinx meih mbuo. Baulo gorngv nyei waac oc. Yaac naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx. Naaiv se gorngv taux wuov mv gaengh sienx nyei ziangh hoc wuov oc, hnangv mv sienx nyei mienh nor wuov nyei hnyouv. Maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. Ninh mbuo hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz jiex, haiz ninh gorngv jiex ninh nyei jauv louc yaac gan ninh ziouc hoqc jiex ninh njaaux nyei zien leiz. Oix zuqc guangc nqoi, guangc nqoi haaix nyungc? Yiem naaiv mingh mbuo guangc jienv mingh oc, yiem 20 yiemc mingh. Guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc maengc, wuov nyungc loz-maengc wuov. 23 oc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, njienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih. Yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc guangc maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Da'yietv nyungc oix zuqc guangc. Laanh caux laanh oix zuqc gorngv zien waac hnangv, weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi mv ndortv. Yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Zinh ndaangc zoux zaqc nimc ga'naaiv wuov deix oix zuqc guangc, maiv dungx aengx nimc. Daaux nzuonx oix zuqc longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong, yungz ganh nyei maengc, yaac nzie mienh jomc mienh. Maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh puix ninh mbuo, qiemx zuqc weic bun muangx nyei mienh duqv longx. Yaac maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, zuov Tin-Hungh oix zuoqc meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux. Oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauv nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Jangx mbuo baaux nzung wuov oc, wuov diuh nzung yaac zungv gorngv nzengc mi'aqv oc. Nzunc mbuo aengx haiz Ging-Sou aengx faan gorngv taux oix zuqc guangc, oix zuqc, oix zuqc. Naaiv mbuo duqv deix siang-maengc, mbuo daaih oix zuqc zoux naaiv, mbuo zuqc duqv haiz naaiv oc. Siang-maengc naaic mbuo duqv daaih liuz, mbuo oix zuqc guangc mv deix, mbuo zuqc zoux mv deix. Mbuo oix zuqc zoux nyei maaih haaix nyungc, mbuo zuqc guangc maaih haaix nyungc. Mbuo zuqc guangc nyei, oix zuqc guangc, oix zuqc guangc wuov zoux zaqc nyei jauv, oix zuqc guangc nouz mienh nyei jauv, oix zuqc guangc hnyouv im nyei jauv, oix zuqc guangc, oix zuqc guangc mv deix. Oix zuqc zoux nyei haaix nyungc, oix zuqc zoux longx bun mienh, oix zuqc laanh korv-lienh laanh, oix zuqc maiv dungx nzorng laanh, maiv dungx nouz mienh, oix zuqc maiv dungx longc im, hnyouv im nyei hnyouv, maiv dungx longc im nyei hnyouv, maiv dungx maaih im nyei hnyouv. Hnyouv im nyei jauv, hnyouv im nyei sic. Hnyouv im naaic maaih hnyouv eix leiz. Hnyouv im eix leiz se gorngv taux nzorng mienh aqv, daaih nzorng mienh nyei waac aqv. Hnyouv maaih hnyouv im nor, hnyouv mv benx nor, hnyouv im nyei jauv naaic hnyouv mv benx. Hnyouv maaih nzorng mienh nyei hnyouv, hnyouv maaih mv tengx mienh nyei hnyouv, maaih mv korv-lienh mienh nyei hnyouv. Hnyouv im, naaic benx hnyouv im nyei jauv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc zoux deix se, oix zuqc guangc deix se duqv wuov longx nyei faaux, benx siang-maengc, benx siang-maengc nyei jauv yiem naaic. Daaih gorngv mbuo hiuv nyei waac, introduction, maaih haaix nyungc eix leiz, wuov Cuotv I^yipv Sou oc, 20 zaang 12 taux 16 yiemc wuov, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Meih mbuo cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Maiv dungx hienx auv hienx nqox. 14. Maiv dungx zoux zaqc. 15. Maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. 16. Maiv dungx mauv mienh nyei biauv. Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh, fai ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo zoux, hnangv naaic meih mbuo zoux hnyouv zaqc bun Tin-Hungh, se maaih i diuc jauv. Oix dorh daaih gorngv taux, gorngv nyei se maaih hnangv naaiv, maaih i diuc jauv oc, se maaih da'yietv nyungc gorngv bun mbuo mangc ga'naaiv. Zien maaih nimc ga'naaiv nyei sic oc. Ninh gorngv nimc ga'naaiv sic maaih cuotv maaih yiem mbuo zinh ndaangc mbuo maiv gaengh, mv gaengh daaih deic-bung nyei ziangh hoc nyei sic, zien maaih cuotv nyei, zien maaih nimc nyei. Maaih deix mbuo nzuonx nqaang wuov mbuo zoux zaqc wuov, mbuo maaih deix zoux nyei oc. Za'gengh maaih deix zoux nyei zoux zaqc, mbuo se gorngv heuc zoux zaqc. Zien maaih nimc ga'naaiv nyei, mbuo se gorngv nimc ga'naaiv. Nimc ga'naaiv maaih deix zoux nyei oc, oix zuqc duqv zoux, ninh gorngv oix zuqc guangc. Oix zuqc mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh oc. Mv deix naaiv oix zuqc guangc oc. Yiem eix wuov mbuo gorngv, ninh gorngv, mbuo mienh nyei hnyouv maaih biei diuc jauv oc, hnamv ninh cingx oix zuqc nimc ga'naaiv, cingx maaih hnyouv oix nimc ga'naaiv, fai duqv mbuox heuc zoux zaqc, fai janx-zaqc nimc nyei ga'naaiv, nimc nyei ga'naaiv. Maaih mv deix i joux waac, mv joux waac naaic zoux haaix nyungc gorngv mienh nimc ga'naaiv gorngv janx-zaqc. Maaih deix naaic mbuo mienh, mienh gorngv mbuo mienh hnangv, mv baac ninh gorngv janx-zaqc naaic gorngv nyungc. Mbuo gox deix baan mbuo hiuv duqv naaic gorngv nyungc leiz fai? Bun yie naaiv hiuv duqv oc. Zinh ndaangc mienh naaic mbuo yiem mbong naaic oc, mbuo benx mienh lamh hlang mienh nyei, mbuo yiem mbong nyei ziangh hoc wuov, nzunc hnoi naaic, nyei ga'naaiv dingx laaih nor, ninh mbuo bietv bun Janx. Ninh mbuo gorngv mbuo mienh naaic mv nangc maaih nimc ga'naaiv nor, mv baac ninh gorngv, janx-zaqc nimc wuov oc. Janx-zaqc nimc naaic, yiem mungv nyei Janx faaux daaih nor, ninh mbuo haih nimc nyei. Nor ninh mbuo gorngv janx-zaqc, nimc jienv naaiv mbuo njiec dorh njiec mungv mi'aqv nor, mbuo yiem mbong mbuo, mbuo daaih mv haih zorqv mv duqv ninh mbuo, mbuo daaih mv haih buatc ninh mbuo. Naaiv mbuo se gorngv janx-zaqc oc, hnangv naaic. Se zien mbuo mienh zaqc, mbuo mienh zaqc, mbuo gorngv janx-zaqc. Nimc ga'naaiv duqv mbuo heuc janx-zaqc oc, hnangv naaic, duqv mbuo heuc mienh zaqc. Mbuo zoux se weic, da'yietv nyungc ninh gorngv taux maaih biei nyungc wuov se gorngv oix duqv, mbuo zoux se weic mauv oix duqv naaic nyungc ga'naaiv, fai naaiv nyungc ga'naaiv. Mbuo zoux zaqc mienh naaic, mbuo hnyouv hnangv nor, hnyouv hlo. Da'nyeic nyungc, mbuo mauv jienv wuov nyungc ga'naaiv benx zingh nyeic longx, longx haic. Mbuo oix duqv haic mv baac mv maaih, mv duqv, aengx zuqc nimc. Da'faam, mbuo maiv gamh nziex mienh, mbuo maiv gamh nziex, nimc duqv nyei. Hnyouv naaic maiv gamh nziex. Zoux zaqc mienh naaic hnyouv maiv gamh nziex, hnyouv hlo gorx, zuqc nimc duqv nyei oc. Haaix zanc mbuo hnamv taux oix nimc ga'naaiv nor, ziouc mingh wuov pou-doix nimc aqv. Hnangv naaic, mingh pou-doix fai mingh nimc yiem wuov ndeic fai, nimc yiem wuov ndeic, nimc gamh nziex, nimc mbuo nyei lai-jaaix gaeqv, nimc mbuo nyei nyungc-nyungc gaeqv oc, laengz zoux nimc. Mv tov, hnyouv hlo, hnyouv mv gamh nziex, hnyouv daamv hlo, oix, mv tov oix zuqc mingh nimc hnangv. Mingh nimc gauh siepv nor, zuqc mingh nimc aqv. Hnangv naaic benx wuov, heuc nimc ga'naaiv. Hnamv oix duqv, hnamv oix bieqc haaix dauh nyei biauv nimc, mbuo daav za'eix, mbuo hnyouv daav za'eix. Da'nyeic, mv fai mingh haaix nimc, mingh haaix ndau-luv mienh, mingh haaix ndau-luv mienh hnamv deix jauv, hnamv mingh hnamv daaih oix nimc, oix nimc ga'naaiv. Yie mv maaih haaix nyungc ga'naaiv, yie oix zuqc gengh oix duqv haic aqv. Mv baac tov nor mienh maiv bun, naaic zuqc nimc hnangv lorqc, nimc, zuqc nimc mingh nimc, se duqv aqv, heuc nimc ga'naaiv. Da'nyeic nyungc, baamh mienh haih pienx Tin-Hungh nyei fai? Ninh gorngv, mbuo baamh mienh haih pienx Tin-Hungh nyei fai? The people rob God, ninh gorngv, yiem naaiv Maa^ki Sou, Maa^laa^ki Sou da'3 zaang da'5 taux 12 yiemc wuov, ninh gorngv jienv naaiv, Tin-Hungh, baamh mienh, mbuo baamh mienh haih pienx Tin-Hungh nyei fai? Pienx Tin-Hungh. Nduqc hnoi yie borqv jienv bieqc deix taux nyei hnoi nor leiz-baaix gorngv fongc horc jauv oc. Jiu-baang doic mv dungx, mbuo gox lunx mv dungx muangx longx, mv dungx fih hnyouv dorngc. Gorngv naaic, ninh zuqc dongz gorngv taux fongc horc, aapv yie mbuo fongc horc fai? Mv aapv oc, mv zeiz aapv mbuo. Mv baac yie oix bun mbuo bieqc hnyouv taux fongc horc ziepc gouv gouv jauv liuz aqv, bun mbuo mv hnyouv hniev oc, bun mbuo mv hnamv dorngc jauv oc, mv hnamv dorngc wuov fongc horc jauv. Gorngv taux hnangv naaic, Nernh Jiex Ziouv gorngv, yiem da'hmz yiemc naaiv gorngv, yie oix daaih, Nernh Jiex Ziouv gorngv, ninh ndortv Ziouv oc, yie oix daaih yiem meih mbuo mbu'ndongx weic siepv zuiz. Yie oix siepv-siepv nyei zoux zorng-zengx dingc zoux faatv wuov deix nyei zuiz. Tin-Hungh gorngv deix waac, caux hienx auv hienx nqox wuov deix nyei zuiz, zoux jaav zorng-zengx wuov deix caux pienx maaic gong mienh nyei gong-zinh wuov deix nyei leiz, nyei zuiz. Yie yaac oix dingc kuei auv-guaav, kuei guh-hanh fu'jueiv, kuei yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh, caux maiv taaih yie wuov deix mienh nyei zuiz. Tin-Hungh gorngv deix waac. Hnangv naaic, mbic oc, fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv, fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv, gorngv taux yiem da'luoqc yiemc oc, gorngv, O Yaakopv nyei zeiv-fun aah! Yie Ziouv maiv goiv yienc. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih maiv zuqc mietc nzengc. Maiv zuqc mietc nzengc. Gorngv taux da'cietv yiemc, yie loz-hnoi meih mbuo, norm dorngx yiem loz-hnoi, yiem ndortv norm zaangc, yiem loz-hnoi meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv nyei seix zeiv daaih taux ih zanc, Meih mbuo guangc yie nyei leiz-latc, maiv ei jienv zoux. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv oc, Meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, yie ziouc nzuonx mingh lorz meih mbuo. Mv baac meih mbuo naaic, Yie mbuo hnangv haaix nor lorz meih, nzuonx lorz meih? Yie mbuo hnangv haaix nor nzuonx oc? Yie naaic meih mbuo, Ziouv gorngv, yie naaic meih mbuo, mienh haih pienx Tin-Hungh nyei fai? Meih mbuo yaac pienx yie ni? Mv baac meih mbuo naaic, mbuo baamh mienh naaic ninh, Yie mbuo hnangv haaix nor haih pienx meih? Hnangv haaix nor pienx meih? Meih mbuo pienx cuotv, Tin-Hungh gorngv, meih mbuo pienx cuotv ziepc gouv nyei yietc gouv caux horpc zuqc fongc horc nyei ga'naaiv. Da'juov, laaix meih mbuo pienx yie, meih mbuo yietc norm guoqv nyei mienh zuqc zioux aqv. Zuqc zioux, se zuqc houv, zuqc houv, zuqc zioux aqv. Da'ziepc yiemc, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Tin-Hungh gorngv, Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh, dox fuqv camv-camv, camv haic njiec daaih bun meih mbuo, zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Hnangv naaiv, ninh gorngv taux naaiv deix waac bun mbuo ziepc gouv yietc gouv oc, oix zuqc bieqc hnyouv taux naaic oc. Hnangv naaic mbuo mv pienx Tin-Hungh. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuo pienx yie ni? Yie mbuo hnangv pienx meih? Ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc gouv yietc gouv daaih, fongc horc bieqc jiu-baang daaih dapv jienv nyei lamz. Nyei lamz se naaiv leiz-baaix dorngh, mbuo nyei jiu-baang naaiv, mbuo ndorm muonz ndongc diuc cuotv nyei nyaanh yiem naaiv leiz-baaix dorngh naaiv, hnangv naaic benx lamz. Yiem Maa^laa^ki 2 zaang 2 yiemc naaic gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Se gorngv meih mbuo maiv muangx yaac maiv longc hnyouv taaih yie nyei mbuox nor, yie oix bun meih mbuo zuqc zioux aqv. Hnangv naaic, mbuo mv ei jienv zoux nor, mbuo zuqc zioux. Yie yaac bun meih mbuo duqv daaih nyei fuqv zuqc zioux. Yie zungv bun meih mbuo nyei fuqv zuqc zioux aqv, weic zuqc meih mbuo, meih maiv longc hnyouv taaih yie. Tin-Hungh gorngv meih weic zuqc mbuo maiv longc hnyouv taaih Tin-Hungh. Mbuo maiv longc hnyouv taaih Tin-Hungh, mbuo maiv longc hnyouv fongc horc. Mbuo fongc horc jauv mbuo, maaih deix ziangh hoc mbuo oix bun deix mv oix bun deix nyei oc. Mbuo fongc horc ziangh hoc mbuo corc oix siev mv duqv nyei. Mbuo fongc horc liuz haiz korv-fiqv nyei. Hnangv naaic ninh gorngv mbuo mv taaih Ziouv Tin-Hungh. Mbuo pienx Tin-Hungh. Hnangv nor gorngv haaix dauh, mbuo pienx Tin-Hungh, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo yaac maiv haih mv kuv qiemx zaeqv, mv kuv qiemx zaeqv, mv kuv pienx mienh oc. Jangx mbuo gorngv haaix ndaangc oc, mv duqv kungx pienx mienh, duqv pienx guh hanh dorn, duqv pienx auv-guaav jomc nor haaix duqv, duqv pienx maaic gong nyei mienh nyei zinh nyaanh. Gong hnoi naaic ninh duqv mbu'ziex, duqv bun mbu'ziex. Mv kuv pienx naaiv hungh jaa nyei nzou-zinh, mbuo property tax nor haaix wuov, mbuo cuotv tax nor haaix wuov, nzou benx nzou nyei nzou-zinh. Mv kuv qiemx hungh jaa, mv kuv qiemx Tin-Hungh. Hnangv naaic haaix dauh qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv se benx mbuo daaih dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaic se benx mbuo fongc horc jauv mbuo yaac bieqc taux naaic nyei. Mbuo ziepc gouv yietc gouv, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oix zuqc fongc horc daaih maaih gaux dapv jienv nyei lamz. Mv zeiz heuc gorngv maaih daaih ziangh lamz nyei siou jienv wuov, bun mbuo longc hingh nyei, mv zeiz hnangv nor. Mv baac heuc mbuo zuqc maaih daaih siou se eix leiz gorngv taux bun mbuo maaih daaih longc nyei naaiv bang mingh oc, guinh, haih guinh longc munx mingh duqv nyei nyungc wuov. Hnangv naaic se bun mbuo mv pienx Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuo mv pienx ninh. Liuz naaic se benx wuov fongc horc jauv oc, fongc horc jauv maaih eix leiz gorngv taux naaic, bieqc taux naaic se mbuo mv haih pienx Tin-Hungh, mbuo mv haih pienx mbuo nyei gorx-youz, mbuo qiemx zaeqv wuov. Mbuo tengx ninh gaav liuz mbuo zuqc bun nzuonx bun ninh nyei, fai mbuo se jaauv nzuonx nyei bun mbuo gorx-youz nyei. Mbuo, Tin-Hungh ceix bun mbuo camv nyei oc. Mbuo Mbuo zuqc taux norm hnoi mbuo daaih fongc horc bun Tin-Hungh oc. Mbuo zoux leiz-baaix mbuo fongc horc, fongc horc bun Tin-Hungh. Mv zeiz fongc horc bun fin-saeng, mv zeiz fongc horc bun zoux jiu-baang mienh, jiu gong nyei mienh, mv zeiz fongc horc bun haaix dauh. Mv baac fongc horc daaih an jienv mbuo nyei leiz-baaix dorngh mbuo jiu-baang naaiv. Mbuo ndorm muonz maaiz longc maaiz zeiv tov longc haaix, copy zeiv haaix ni, fai ndorm muonz mbuo longc cuotv jaax mbuo, cuotv douh jaax mbuo, deix naaiv, fai mbuo ndorm hnyangx-dong mbuo oix zuqc mbuo nyei air waaic fai oc, nziaaux laangh nziaaux jorm waaic fai oc, mbuo cuotv daaih zorc fai, fai mbuo zuqc mbuo nyei carpet hnoi waaic oc, loz mbuo zuqc zorc fai, dongh da'yietv zungv. Mbuo nyei don naaiv mbuo zuqc zueiz oc, mbuo zuqc tiuv fai maaih ziangh hoc mbuo zuqc tiuv fai mbuo mv deix yietc zungv naaiv, mbuo fongc horc nyaanh hnangv mbuo mv dongh korv-fiqv aqv, mbuo fongc horc bieqc Tin-Hungh mi'aqv oc. Mbuo zoux longc zoux mv deix gong, mv zeiz haaix dauh longc. Mbuo fongc horc longc zoux mv deix gong liuz, mbuo maaih leiz-baaix dorngh kuh yiem, mbuo maaih leiz-baaix dorngh zorng duqv nzueic oc, yaac mbuo dongh mv deix nyaanh. Mv baac laengz zingh haic mbuo, yie a'hneiv haic bun taux mbuo yietc zungv jiu-baang ih hnyangx mbuo fongc horc jauv, mbuo fongc horc duqv camv, fongc horc hlo jienv faaux. Naaiv se gorngv taux hnangv naaic mbuo bun mbuo bieqc hnyouv, mv baac mv zeiz aapv mbuo gorngv haaix dauh mv cuotv naaiv mv duqv, haaix dauh mv fongc horc mv duqv, mangc jienv mbuo oc, fai paaiv daaih mbuo deix buonc mbu'ziex oc. Mv zeiz naaiv gorngv oc, jiu-baang doic mv duqv bieqc hnyouv dorngc. Se kungx gorngv taux porv mengh gorngv taux ziepc gouv yietc gouv bun mbuo duqv hiuv hnangv oc. Hnangv naaic yiem meih mbuo, yiem mbuo dingc hnyouv, mv dungx gorngv ninh aapv yie mbuo fongc horc, yie mbuo zuqc biaux cuotv jiu-baang aqv. Yaac mv maaih haaix nor oc, mv zeiz gorngv haeqv mbuo, mv zeiz aapv mbuo cuotv fongc horc. Se bun mbuo bieqc hnyouv taux gauh longx deix fongc horc jauv oc. Se bun mbuo bieqc hnyouv taux hnangv nor oc. Mv dungx gorngv hnamv mingh go haic, duqv hnamv dorngc hnyouv oc, gorngv bieqc hnyouv dorngc gorngv, o, yie mbuo yiem wuov norm jiu-baang ih zanc kungx haiz gorngv taux aapv yie mbuo fongc horc, mv zeiz nor aapv mbuo oc. Mbuo maaih fongc horc, mv benx nyungc, mv maaih mv benx nyungc oc. Maaih nzunc fongc horc camv deix, mv maaih fongc horc, mv maaih nzunc fongc horc nzunc mv benx nyungc oc. Mv zuqc fongc horc duqv nyei oc. Eix leiz se hnangv nor fongc horc jauv. Hnangv naaiv oc, mbuo naaiv norm leiz-baaix yie aengx borqv jienv gorngv taux mbuo maiv kuh pienx Tin-Hungh se bieqc taux mbuo fongc horc nyei ziepc gouv yietc gouv nyei jauv. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie corc haiz gorngv maiv nangc nzengc fai fongc horc nyei jauv fai maiv nangc gorngv nyei eix leiz. Fai mbuo zoux haaix nyungc cingx oix zuqc maaih fongc horc nyei jauv. Wuov, mbuo zoux haaix nyungc maaih fongc horc, se zuqc maaih fongc horc nyei jauv. Se gorngv taux mbuo jangx mbuo saauv daaih deix maaih fongc horc jauv se mbuo zuqc bun mbuo ganh haih yiem duqv, maaih leiz-baaix dorngh daaih yiem duqv ceng Tin-Hungh. Mv zeiz haaix dauh zuqc aapv mbuo. Mbuo gorngv mbuo mv fongc horc bieqc nor, mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaic mbuo daaih hei jienv njiec, mbuo zoux zoux mbuo zungv maiv dorngx daaih zoux leiz-baaix nor, mbuo zuqc nzauh taux naaiv. Hnangv naaic se gorngv mbuox mbuo, jiex daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei leiz-baaix dorngh mbuo benx wuov, mbuo nyei zoux gong nyei dorngx, mbuo nyei yietc norm zoux gong nyei dorngx, mbuo zanc-zanc norm leiz-baaix mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv, benx mbuo nyei business nyei naaiv, benx mbuo zoux gong nyei dorngx naaiv. Mbuo mv dungx la'kuqv oc, mv zeiz mienh aapv mbuo, mv zeiz haaix dauh aapv mbuo oc, mbuo zuqc mbuo ganh jiex hnyouv zoux haiz Tin-Hungh longc mbuo. Hnangv naaic gorngv yie aapv meih mbuo nor, yie dorngc mi'aqv, meih mbuo hnamv dorngc mi'aqv. Aamen nyei fai? Hnangv daaih mbuo yietc zungv oix zuqc aamen nyei oc. Mv baac yie gorngv nyei se ih hnoi yie Ging-Sou nyei waac. Da'yietv nyungc, mbuo mv kuv pienx Tin-Hungh, mbuo zuqc zoux hnyouv zaapc bun Tin-Hungh. Hoc dauh gorngv taux zoux hnyouv zaapc bun Tin-Hungh, se hnangv nor mv pienx nyei jauv, maiv pienx jauv. Da'nyeic nyungc borqv jienv dorng gorngv taux fongc horc, fongc horc ziepc guoqv nyei jauv oc. Mbuo zuqc guangc mbuo duqv siang-siang maengc, duqv siang maengc nyei jauv. Laengz zingh.